Abalewi igice ca 19. Ivyagezwe vy'uburyo butari bumwe. Uhoraho abarira Mose ati: barira ikoraniro ry'Abisirayeli ryose uti: mube abera, kuko Uhoraho Imana yanyu nawe ari uwera. Umuntu wese muri mwebwe aze yubahe nyina na se, kandi muze mwitondere amasabato yanje, nije Uhoraho Imana yanyu. Ntimuze muhindukirire ibigirwamana canke ngo mwironderere ibigirwamana mubivugutiwe mu nkero, ni jewe Uhoraho Imana yanyu. Nimwanshikanira ikimazi c'ishimwe, muze mugishikane uburyo butuma mwemerwa. Umunsi mugitanzeko abe ari wo kiririrwako nyene, bo na bukeye bwaho. Ariko nihagira ikizoshitsa ku munsi ugira gatatu, kize giturirwe, kandi nicaribwako na gatoya ku munsi ugira gatatu kizoba ari kizira, ntikizokwemerwa. Kandi ukiriyeko wese azogibwako n'ibigabitanyo vyiwe, kuko aba atukishije icera canje. Uwo muntu adacibwe mu bwoko bwabo. Kandi nimwimbura ivyimburwa vyo mu gihugu canyu, ntimuze muherengeteze rwose kwimbura ivyo mu mibari y'imirima yanyu, kandi muze muhumbe uduhumbwa twose iyo muriko murashwabura. Ntimuze muhumbe mu mirima y'imizabibu yanyu canke ngo mutore izahungurukiyeyo, muze mubisigarize aboro n'abanyamahanga, ni jewe Uhoraho Imana yanyu. Ntimuze mwibe, ntimuze mugunge canke ngo mubeshane, ntimuze murahire ibinyoma izina ryanje, bigatuma mutukisha izina ryanje Imana yanyu, ni jewe Uhoraho. Ntihaze hagire uhahaza mugenzi we canke ngo mwambure, ntihaze hagire urarana ingero umucangero yakoreye, ntihaze hagire uvuma igipfamatwi canke ngo hagire ushira imbere y'impumyi ikintu comutsitaza. Ariko mugende mutinya jewe Imana yanyu, ni jewe Uhoraho. Ntimuze mucishe urubanza aho rutari, ntimuze muce urwankunzi mubitewe no kugirira impuhwe umworo canke no gutinya uhambaye, ariko muze mucire bagenzi banyu imanza ziroranye. Ntihaze hagire ugendagendeshwa no guteranya abantu, kandi ntihaze hagire uwitanga kw'icabona c'ibinyoma co kwicisha mugenzi we, ni jewe Uhoraho. Ntihaze hagire uwamanira akazika w'iwabo umutima wiwe, ariko ntazabure kumuhanura kugira ngo ntibimukwegere icaha kubw'uwo. Ntihaze hagire uwihora canke ubikira inzigo abo mu bwoko bwabo, ariko mukunde bagenzi banyu nk'uko mwikunda, ni jewe Uhoraho. Muze mwitondere ivyagezwe vyanje, ntihaze hagire ubangurira ivyo atunze, ntihaze hagire ubangurira ivyo atunze ivyo bidahwanije ubwoko, canke ngo hagire uwusukiranya imbuto z'imiryango ibiri mu ndimiro yiwe, canke ngo hagire uwambara impuzu zishwe mu nyuzi z'ubwoko bubiri. Umuntu niyasambana n'umugwanokazi atari bwacungurwe ngo aronke umwidegemvyo, kandi yarasabwe n'uwundi, baze bahanwe, ariko ntibaze babice, kuko uwo atari n'umwidegemvyo. Uwo mugabo azane ikimazi ciwe c'impongano akinzanire ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, ico kimazi kibe imfizi y'intama. Umuherezi aheze amuhongere iyo mfizi y'intama y'ikimazi c'impongano c'icaha ciwe yakoze, ayitangire imbere yanje, nawe azoharirwa ico caha yakoze. Kandi nimwinjira ca gihuzu, nimwinjira ca gihugu mugatera ibiti vy'ubwoko bwose vyama ibiribwa, muze mubanze mwite ivyamye kuri vyo nk'ibizira, bize bimare imyaka 3 kuri mwebwe ari bizira, ntibize biribweko. Ariko mu mwaka ugira kane ivyamye kuri ivyo vyose bizoba ivyera vyo kunshimisha jewe Uhoraho. Maze mu mwaka ugira gatanu abe ariho mutangura kurya ku vyamye kuri vyo, kugira ngo birushirize kubamira. Jewe Uhoraho Imana yanyu. Ntimuze mugire ikintu murya Kikirimwo amaraso yaco, ntimuze mutere amabara canke ngo mupfumuze. Ntimuze mukebere umushatsi, ntimuze mukebere umushatsi wo mu misaya canke ngo mucacure imitwe y'ubwanwa bwanyu. Ntimuze mwikebagure ku mibiri kubw'upfuye, kandi ntimuze mwicishe imanzi n'imwe. Ni jewe Uhoraho. Ntihaze hagire uwononesha umukobwa wiwe kumutanga kuba maraya, kugira ngo igihugu coye kwisuka mu busambanyi kikuzura ubushakanyi. Muze mwitondera amasabato yanje, mwubahe ahera hanje. Ni jewe Uhoraho. Ntimuze muhindukirire abahamagara imizimu canke abamenyi. Ntimuze muje kubabaza bagahava babahumanya. Ni jewe Uhoraho Imana yanyu. Umuntu wese muri mwebwe azavire hasi umaze kuyenzura imvi, yubahe umutama, antinye jewe Uhoraho Imana yiwe. Ni jewe Uhoraho. Umunyamahanga niyaza mu gihugu canyu akabana namwe, ntimuze mugire nabi. Umunyamahanga aba muri mwebwe, muze mumugirire nk'imvukira, mumukunde nk'uko mwikunda, kuko namwe mwari abanyamahanga mu gihugu ca Egiputa. Ni jewe Uhoraho Imana yanyu. Ntimuze mugoreke imanza mu gusuzuma ivyo kugeresha metero canke ikiro canke ingero, ariko iminzane y'ukuri ni ibiro by'ukuri, n'ingero yitwa efa y'ukuri, n'ingero yitwa hini y'ukuri, bize bibe ari byo mukoresha. Ni jewe Uhoraho Imana yanyu, nabakuye mu gihugu ca Egiputa. Nuko muze mwitondere amabwirizwa yanje yose n'ivyagezwe vyanje byose mubishitse. Ni jewe Uhoraho.